Uningayang titiang raris ri sajeroning daging pangucap jadmané sané ja sampun kasusupin antuk dané Sang Atma. Ri sajeroning daging pangucapé boya ja wénten tios wantah ring para anti lan Ida Dané sané ja kantun maurip iriki ring jagaté. Nah, pamekasnyané kéné nyen ring para kanti lan nyaman titiang pamekas ninuk maurip ring jagaté. Uduh nyaman tiang té pamekas ngajak makejang. Mapan tenenan suba nyén madan peduman, panamaya takdiré sané ngibénin, tuh ngawasanaya, tan sida nyenanaki buka tiang nutugang urip titiangé. Napiké makawinan? Sakadi banget titiang matur ring nyaman titiang, lan kantin titiang to ajak makejang. Mapan ané jani tiang suba nyén ngalahin mati, to kéto nyama ajak punya. Duh, apa buin? Dinap kalané raris ané jani. Tiang alahin pinaka kurenan tiang ané sayangan. Kéto nyen masih pianak lan cucun titiang sané ja kantun alit-alit. Nah, pamekas niki, kéné nyen cening. Cening bagus, cening jegég pianak bapané. Ning, yén dadi pih bapa ngitih tetekening anaké buka cening, ning, suud nyen monto cening, ngeling sigsigan to kéto cening bagus pianak bapané. Oh, kina kawinan anaké buka bapa mapitutur buka kéto, ning. Ning, sing ja ada, ning, mula kabaos panamaya, ning, suba ané madan takdiré to, ngibéné cening. Cening bagus. Ning, mapan ané kabaos panamaya, pedumané suba nibéné, tuh makawinané ané jani bapa, lakar ngalahin to anaké buka I Déwa. Sakéwala kéné, kéné nyen cening bagus, cening jegég I Déwa. Satondén nyen anaké buka bapa lakar majalan. Ané jani ada nyén buka piteket bapané, pitutur bapané marepé. Sakéning cening. Ning, abesik nyén idih bapa tetekening cening bagus, cening jegég I Déwa. Dinapkani cening nu madan maurip dini jagaté, Ning. Melahang pesan cening pang sida ané kabaos manyama braya, to kéto cening. Ning, keni ada buin piteket bapané, Ning. Apikin pesan, melahang pesan, cening aba padéwékan cening, ya. Oh, yén dadi seni idih bapa tetekening I Déwa. Da pesan nyén cening patiri, pati cening ngajak nyama kita nyén masih keluarga tuajak makejang. Tuh, apa buin anaké buka bapa? Sing sida tes mekelin anaké buka cening. Ulian nis bapané bes kaliwat, tetek makawinaning patilesang pesan padewekan cening di nakalaning cening seno nyan matan itu di jagaté ya. Nah, cara nyen tutur bapané busaning, ada nyen nis bapané lacur bapané buka jani sing ada lén. Mula ja tuah I Déwa ané lakar ngaba itu cening. Ané kaping utama titih bapa marepé tekéning I Déwa ning. Da nyén anaké buka cening surud-surud, mat-mat, nunas ica, nunas kaledangan Ida Hyang Betara Betista cening. Ning, apa ké makawinan anaké buka bapa? Melih nuturin anaké buka cening, pang setata nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi ning. Dumadak dumadik ledang Ida Betara. Nah, itu nyen cening. Maan ané madan karahayuan, polih nyen Déwa nunas ané madan rejeki begitu cening. Ada nyén buka sawitran bapané, kakantenan bapané ané malu, nak mula ja tuh jani patut anggon cening rerama. Sini ada buka pisaga dajan umah ceninge, lod umah ceninge, dauh umah ceninge, mula ja to ane patut anggon cening, oh gelantingan. Nah, ane sanget nyen idih bapa tetekening cening bagus jegeg I Dewi. Da pesan nyen kanti cening, ulian cening ngaenang keneh anake ane sebet to kita cening. Ning, apa ke makawinan anake buka bapa nuturang buka keto tetekening I Dewa, ning? Pang sing ulian parilaksana, ulian cening mesuang munyi ane pelih, tetes kadadiang orta, kadadiang kabaos anggon tutur di jalan-jalane cening. Duh, keto nyen masih ning, pang sayan-sayan inget tekening pitutur bapane bilih-bilih. Sida tes anake buka cening tutur bapane anggon gegendingan nak ning bagus jegeg I Dewa. Sing liu nyen bapa mapitutur tuah ja amonto nyen daki. Piteket bapane marep tekening I Dewa.